Les ailes de l'amour. Dans un parc luxuriant, baigné de soleil et rempli de fleurs sauvages en fleurs et du doux froufrou des feuilles, deux colombes nommées Lila et Mira trouvaient du réconfort dans la compagnie l'une de l'autre. Leurs plumes brillaient à la lumière dorée, un mélange magnifique de blanc doux et de gris de colombe, reflétant la tendresse de leur lien. Elles étaient devenues un couple inséparable, leur amour un langage compris uniquement par leur cœur. Un jour, alors qu'elles faisaient du rangement dans leur nid dans le creux d'un vieux chêne, un bruit aigu perça l'air tranquille. En un instant, Lila sentit une douleur déchirer son aile, le monde devenant flou. Choquée, elle trébucha et tomba de la branche, atterrissant doucement sur l'herbe en dessous. Mira regarda avec horreur alors que sa bien-aimée chutait de leur maison. Elle vola vers le bas en un clin d'œil, le cœur battant de peur. « Lila, mon amour, que s'est-il passé ?» cria-t-elle, sa voix tremblante. Lila était allongée sur le sol, son aile étendue et souillée de rouge. Mira se précipita à ses côtés, berçant la tête de Lila dans son aile douce. « Reste avec moi, s'il te plaît, » murmura-t-elle, les larmes aux yeux. Le monde autour d'elle semblait ralentir alors que Lila levait les yeux dans le regard inquiet de Mira. « Je suis désolée, Mira, » murmura-t-elle à peine. « Je voulais bâtir une vie ensemble, remplir notre nid de joie et de rire. Je ne voulais pas que cela se termine ainsi. » Mira appuya doucement son bec contre celui de Lila, leur cœur battant à l'unisson. « Tu ne vas nulle part. Nous allons affronter cette tempête ensemble. Je t'aime. Tu es tout pour moi, » dit-elle désespérément. « ¿Tú te souviens de nos rêves? Les couchers de soleil que nous voulions partager et les ciels que nous voulions explorer ?» Le souffle de Lila devenait superficiel, sa force s'affaiblissant. « Mira, promets-moi que tu vivras pour nous deux. Envole-toi haut, découvre le monde. Garde notre amour vivant, » murmura-t-elle, chaque mot tremblant sous le poids de la finalité. Mira secoua la tête, refusant d'accepter ce qui se passait. « Non. Je ne peux pas supporter l'idée de te voir partie. S'il te plaît, combat, pour nous. » Mais au fond d'elle, elle ressentait la vérité des mots de Lila. Alors que le soleil s'enfonçait sous l'horizon, peignant le ciel de teintes orange et roses, les yeux de Lila commençaient à s'éteindre. Avec un dernier regard vers Mira, elle murmura. « Je serai toujours avec toi, dans chaque brise douce, dans chaque doux battement d'aile. Je t'aime, pour toujours. » Et alors qu'elle fermait les yeux, un calme descendit sur elles deux. Mira sentit la chaleur du corps de Lila s'éteindre, une partie de son cœur se brisant à chaque battement silencieux. Elle écartait doucement ses plumes, étreignant Lila fermement, ressentant le poids de son amour et de sa perte entremêlés. Les jours se transformèrent en semaines, et Mira se trouva à errer seule dans le parc. Chaque matin, le soleil se levait, et elle sentait la présence de Lila dans les fleurs vibrantes, le vent joueur et la lumière dorée qui dansaient sur ses plumes. Elle se percherait souvent sur leurs branches préférées, parlant doucement au vent, partageant des histoires de leurs rêves. Avec le temps, Mira apprit à embrasser les souvenirs plutôt qu'à ne ressentir que la douleur. Elle peignait leurs lieux préférés avec des histoires vives nichées dans son cœur, remerciant l'univers pour l'amour qu'elles avaient partagé. Et bien que la présence de Lila ne fût plus physique, Mira portait son esprit dans chaque battement de ses ailes. S'élevant au-dessus du parc, Mira accueillit le monde de manière nouvelle, son cœur à jamais entrelacé avec l'amour qu'elles avaient forgé. Dans des moments de solitude, elle fermait les yeux et sentait Lila à ses côtés, la guidant à travers les cieux. Parfois, dans le doux murmure de la brise, Mira entendait le rire de Lila, et elle souriait, sachant que leur amour était éternel. Dans le crépuscule de leurs souvenirs partagés, les deux colombes devenaient une avec le ciel, leur amour transcendant les frontières de la vie elle-même, rappelant à tous ceux qui les voyaient que l'amour, en effet, ne connaît pas de fin. Continue l'histoire. Au fur et à mesure que les saisons changeaient, Mira naviguait dans le monde sans Lila d'une manière à la fois douloureusement familière et douloureusement nouvelle. Chaque lever de soleil était un rappel doux amer de la lumière qui avait autrefois rayonné de la présence de Lila. Mais même en pleurant, Mira sentait une étincelle d'espoir s'allumer dans son cœur, une détermination à honorer leur amour en vivant pleinement, tout comme Lila l'avait souhaité. Un matin ensoleillé, alors que les premiers rayons de l'aube embrassaient la terre, Mira se percha au bord de leur vieux chêne, les branches dansant dans la douce brise. Inspirée par une vision de Lila s'élevant joyeusement dans le ciel, Mira résolut de voler plus haut que jamais auparavant. Elle prit une profonde inspiration, son cœur battant d'excitation et d'une pointe de peur.
Avec un puissant battement d'ailes, elle décolla, plongeant dans le ciel ouvert. Le monde en dessous commença à se brouiller alors qu'elle montait de plus en plus haut, son esprit s'entrelaçant avec l'air autour d'elle. Le poids de sa tristesse se transformait en force alors qu'elle sentait l'esprit de Lila l'encourager à chaque battement puissant de ses ailes. Elle volait, toujours plus haut, perçant les nuages, jusqu'à ce qu'elle soit au-dessus du monde, une mosaïque de couleurs vibrantes et de vie s'étendant sans fin en dessous d'elle. Alors que Mira planait sans effort à travers l'immensité azur, elle commença à remarquer quelque chose de remarquable en elle, un sens de la liberté l'enveloppant. À chaque battement, elle découvrait une nouvelle vivacité, une nouvelle profondeur d'émotion qu'elle n'avait jamais réalisée. Au-dessus des vallées et des rivières, à travers des prairies ensoleillées, elle dansait avec les courants du vent. Elle n'était pas juste une colombe en deuil, elle était l'héritage de Lila, incarnant l'amour qu'elles avaient partagé. Les jours se transformèrent en semaines, et Mira devint connue parmi les autres oiseaux de la région pour ses vols gracieux et son esprit joyeux. Elle forma des liens avec d'autres colombes et même se fit des amis avec un vieux faucon sage nommé Lian, qui avait vu le monde depuis des hauteurs que Mira n'avait pas encore explorées. Lian partagea des histoires de terres lointaines et de paysages magnifiques, allumant une étincelle de désir d'aventure en Mira. « Mira, mon ami » dit Lian un jour alors qu'il se perchait sur une branche haute surplombant un lac scintillant, « le monde est vaste et plein de merveilles. Tu dois tout embrasser. Lila voudrait que tu t'élèves, que tu ressentes la joie dans chaque nouvelle aventure. Ne laisse pas la tristesse étouffer ton esprit. » Mira hocha la tête, prenant ces paroles à cœur. Elle réalisa que bien que la perte de Lila fasse toujours partie d'elle, cela ne devait pas définir son avenir. Inspirée par cette nouvelle perspective, elle commença à explorer plus loin qu'elle ne l'avait jamais fait, visitant des vallées voisines, des montagnes et même les rivages où les vagues léchaient le sable. À chaque destination, Mira ressentait la présence de Lila, une aile fantomatique frôlant son côté, un souffle d'encouragement dans le bruissement des feuilles. Elle faisait souvent des haltes pour partager ses expériences à voix haute, se remémorant les moments qu'elles avaient chéris ensemble et comment chaque nouvelle aventure lui rappelait l'esprit indéfectible de Lila. Un après-midi fatidique, alors qu'elle se prélassait sous la chaleur du soleil près d'un étang tranquille, Mira commença à chanter. La mélodie coulait de son cœur, une chanson d'amour, de perte et d'espoir. Ses notes douces dansaient doucement dans l'air, portées par la brise comme un message enchanteur. Elle ne se doutait pas que sa chanson résonnait loin et large, atteignant les oreilles tant de voyageurs éloignés que d'amis familiers. Parmi ceux qui entendirent la chanson se trouvait une colombe brillante nommée Alana, attirée par ce son harmonieux. Alana était pleine d'entrain et d'aventure, et avait voyagé d'une ville voisine pour découvrir la source d'une telle beauté. Lorsqu'elle atterrit à côté de Mira, les deux colombes croisèrent le regard, et une connexion instantanée naquit entre elles. « Mira » dit Alana avec un sourire chaleureux, « ta chanson est tout simplement magnifique. Je pouvais sentir l'amour dans chaque note, l'esprit d'aventure et l'écho de ton passé. » To a Sundawn. Mira sentit une chaleur étreindre ses plumes. « Merci. Cela vient d'un endroit d'amour profond et de mémoire, » répondit-elle, son cœur à la fois lourd et léger. Alors qu'elle parlait, Mira partagea l'histoire de Lila, de leur amour et du trésor de souvenirs qu'elles avaient créé ensemble. Alana écoutait attentivement, sa compassion brillant dans ses yeux. « Je crois que l'amour est un voyage sans limite, » dit Alana en conclusion. « Tu as vécu quelque chose de précieux, et il est clair que l'esprit de Lila vit à travers toi. Mais il y a aussi une grande aventure qui t'attend, et peut-être que nous pouvons la partager ensemble. » À ce moment-là, Mira réalisa que de nouveaux commencements ne signifiaient pas oublier le passé. Tout comme les saisons changent, l'amour peut évoluer également. L'esprit d'Alana résonnait avec le sien, et Mira sentit son cœur commencer à s'ouvrir à nouveau. Ensemble, elles explorèrent le monde qui les entourait, visitant de belles prairies, des collines ondulantes et des rues vibrantes et animées chargées de vie. Alana présenta Mira à ses amis, et petit à petit, le rire et la camaraderie emplirent de nouveau le cœur de Mira. Elle apprit à embrasser la vie, non seulement pour elle-même, mais comme un hommage à Lila célébrant la joie, savourant le moment présent, et portant l'amour de Lila avec elle, tissé dans le tissu de son être. Avec chaque aventure partagée et chaque nouvelle chanson créée, Mira commença à comprendre que l'amour était vraiment infini. Bien que Lila ait pu prendre son dernier souffle dans le monde physique, son esprit serait toujours vivant dans le cœur de Mira. Et maintenant, avec Alana à ses côtés, Mira embrassa la vie avec un nouveau sens du but, prête à partager l'amour de nouveau.
Sous l'immense ciel des possibilités infinies, deux colombes, l'une alimentée par les souvenirs et l'autre par l'espoir, prirent leur envol, leurs ailes battant en parfaite harmonie, leur rire résonnant dans l'air, à jamais unies par l'amour. Ensemble, elles peindraient un nouveau voyage, une histoire de résilience et une célébration d'un amour qui transcende le temps et l'espace. Alors que les jours se transformaient en semaines, Mira et Alanna s'élevaient dans les cieux, explorant chaque recoin de leur monde partagé. Chaque aventure était imbibée de rires et de découvertes, une belle tapisserie tissée à partir des fils de leur personnalité unique. Mira, avec son cœur doux imprégné de sagesse et de nostalgie, et Alanna, avec son esprit insatiable et son amour de la vie, se complétaient parfaitement. Un jour, alors que le soleil s'enfonçait bas dans le ciel, peignant une toile à couper le souffle de teintes oranges et lavandes, elles volèrent vers un sommet connu pour ses vues imprenables sur la vallée en contrebas. C'était un endroit que Mira avait souvent visité avec Lila, un sanctuaire où elles regardaient ensemble le coucher du soleil, enveloppées dans la chaleur de leur amour. Mira se percha sur le bord, contemplant l'horizon. « Cet endroit contient tant de souvenirs pour moi, dit-elle doucement. Lila et moi avons regardé les couchers de soleil ici. C'était notre endroit préféré. » Alanna se fixa à côté d'elle, percevant les échos doux amers du passé de Mira. « C'est magnifique. Merci de le partager avec moi, répondit-elle d'une voix douce. Il est clair que Lila était une âme spéciale. Je peux sentir son esprit dans l'air. Juste à ce moment-là, une brise chaude se leva, enveloppant les deux colombes d'une étreinte. Mira ferma les yeux, laissant la brise l'emplir d'une douce caresse, un murmure pour sa bien-aimée Lila. À ce moment-là, elle ressentit un élan de gratitude non seulement pour l'amour de Lila mais pour le nouveau chapitre qui se dévoilait avec Alanna à ses côtés. « Je pense qu'elle t'aurait adoré, » dit Mira, un sourire brisant son expression contemplative. Elle croyait toujours à la poursuite des rêves et à la vie avec passion. Alanna brilla, son cœur débordant des mots de Mira. « Et je crois que tu la portes avec toi partout où tu vas. Tu la honores en vivant pleinement et en embrassant de nouvelles aventures. » Alors qu'elles étaient assises ensemble, le soleil déclinait progressivement, jetant une lumière éclatante sur la vallée, et le cœur de Mira se sentait plus léger qu'il ne l'avait été depuis longtemps. Alanna, percevant le changement, se rapprocha. « Devons-nous chanter ? Laissons nos voix s'élever dans le ciel et toucher les étoiles. » Mira hocha la tête et ensemble, elles commencèrent à chanter un duo qui remplissait l'air d'harmonie. Leur mélodie résonna sur les falaises, une célébration joyeuse de la vie, de l'amour et de tout ce qui se trouve entre les deux. Alors qu'elles chantaient, elles réalisèrent que ce n'était pas qu'une chanson. C'était un hommage au voyage qu'elles avaient pris, ensemble et séparément. À mesure que les dernières notes s'estompaient dans le crépuscule, Mira tourna son regard vers Alanna, un mélange de gratitude et d'espoir tourbillonnant en elle. « Merci d'être ici avec moi. Je n'aurais jamais imaginé que je pouvais retrouver ce bonheur. » Alanna frotta tendrement la joue de Mira avec sa tête. « Nous sommes tous capables d'amour, Mira. Le cœur sait uniquement comment s'étendre avec chaque nouvelle expérience, chaque nouveau lien que nous créons. Tu m'as montré que l'amour n'est pas fini, c'est une belle tapisserie infinie, comme nos chansons. » Le ciel nocturne s'assombrit, et les étoiles commencèrent à parsemer l'obscurité, scintillant de possibilités. Alors qu'elle se installait pour la nuit au bord de la falaise, Mira ressentit un nouveau sentiment de paix l'envahir. Elle savait que Lila ferait toujours partie d'elle, et elle accueillait l'idée que l'amour pour Alanna ne signifiait pas qu'elle oubliait. Au fil des saisons, Mira et Alanna continuèrent de forger leur chemin, attirant l'attention des oiseaux avec leurs aventures. Les histoires de leurs péripéties se répandirent, et leur lien servit d'inspiration, un témoignage à la résilience de l'amour. Elles étaient souvent vues ensemble explorant la place du marché, où de magnifiques rubans et bijoux étaient vendus, ou s'aventurant plus loin dans les bois où des fleurs rares s'épanouissaient. Un jour, alors qu'elles volaient à travers une vibrante prairie de fleurs sauvages, elles tombèrent sur un rassemblement de colombes, célébrant une sorte de rituel. Curieuses, elles se posèrent à proximité, intriguées par la fête dans l'air. Une vieille colombe sage, ornée de plumes colorées, s'approcha d'elle. « Bienvenue. Nous honorons le lien de l'amour sous toutes ses formes aujourd'hui. Rejoignez-nous et partagez votre histoire. » Mira et Alanna échangèrent des regards, l'excitation dans leurs yeux. Elles prirent tour à tour la parole, racontant leur parcours unique, l'amour qu'elles avaient éprouvé et comment le chagrin et la joie s'entremêlaient pour créer quelque chose de beau dans leur vie. Leurs mots résonnaient avec les autres colombes,
qui écoutaient attentivement, touchés par la profondeur de leur connexion. Alors que la lumière du jour s'estompait en soirée, un festin fut dressé, des graines colorées et des fruits sucrés attirant toutes sortes d'oiseaux. Ils célébraient l'amour sous ses différentes formes, le rire se mêlant aux chants sous les étoiles scintillantes. Mira regardait autour d'elle les visages joyeux, et pour la première fois depuis le décès de Lila, elle ressentait un sentiment d'appartenance et d'acceptation. Plus tard dans la nuit, alors qu'elles étaient toutes deux assises sous une couverture d'étoiles, Alana se tourna vers Mira, ses yeux scintillants. « Ce soir m'a rappelé à quel point l'amour peut être puissant, dans toutes ses couleurs et ses formes. Tu fais vraiment partie de quelque chose de beau, Mira. » Mira se rapprocha, sentant la chaleur émaner d'Alana. « Merci de m'avoir montré que l'amour peut s'étendre plutôt que diminuer. Tu m'as aidé à découvrir une clarté en moi que je ne pensais pas de nouveau possible. » Ainsi, Mira ressentit une douceur envahir son cœur, un sentiment d'espoir pour l'avenir et une compréhension que le voyage de l'amour était une histoire qui évoluait sans cesse, riche de chapitres encore à écrire. Alors que les saisons changeaient et que le monde autour d'elle continuait d'évoluer, Mira et Alana se préparaient à emprunter le chapitre le plus significatif de leur vie. Un après-midi paisible, alors que la lumière du soleil filtrait doucement à travers les feuilles, Mira et Alana s'asseyaient toutes deux à proximité dans leur jardin, entourées de fleurs vibrantes qui se balançaient doucement dans la brise. « Mira, » commença Alana, son cœur battant d'espoir, « j'ai pensé à notre avenir. Nous avons construit quelque chose de beau ensemble, et je ne peux m'empêcher de rêver à ce qui nous attend. » Mira se tourna vers Alana, son cœur s'emballant. « Que veux-tu dire ? » « Je rêve d'une famille, » répondit Alana, sa voix empreinte de conviction. « Un endroit de joie et de chaleur, où l'amour peut s'épanouir et où nous pouvons créer une famille à nous. Je veux partager notre voyage avec des petits qui pourront porter notre héritage, tout comme nous portons l'esprit de Lila à travers nous. » Des larmes perlèrent au coin des yeux de Mira, un mélange de joie et de nostalgie l'envahissant. « Oui, Alana, je le veux aussi, » murmura-t-elle, sentant un élan d'espoir monter en elle. Nourrir et guider une nouvelle génération dans l'amour, tout comme nous avons appris à le faire. Et avec ce rêve partagé, elles commencèrent à se préparer pour la prochaine phase de leur voyage. Elles cherchaient à bâtir une famille, accueillant de jeunes colombes dans leur vie et les élevant avec l'amour qu'elles avaient cultivé ensemble. Les mois passèrent et le jardin continuait de prospérer, servant de foyer rempli de rire, de chaleur et d'un amour qui n'avait pas de limite. Mira et Alana devinrent les parents fiers et aimants d'une délicieuse couvée de petits colombes, chacune unique et chérie au-delà de toute mesure. Sous la guidance de leurs parents aimants, elles chantaient des chansons qui résonnaient dans toute la prairie, partageant des histoires d'amour et de connexion, et apprenant à apprécier la beauté qui les entoure. Alors que les saisons évoluaient, Mira se retrouvait souvent en train de réfléchir à tout le chemin parcouru. De la douleur de la perte de Lila à la joie de la découverte d'Alana, son cœur avait été réparé par la capacité infinie de l'amour. Elle comprenait maintenant que la vie ne consistait pas à s'accrocher à des pertes mais à embrasser le voyage, cherchant la lumière qui découle de l'amour partagé. Un crépuscule, alors que le soleil plongeait sous l'horizon, peignant le ciel à nouveau de teintes vibrantes, Mira rassembla Alana et leurs petits dans le jardin. Elles levèrent les yeux vers les étoiles scintillantes au-dessus, et Mira sentit Lila parmi les fleurs, sentant l'amour qui transcendait le temps et bénissait leurs efforts. « Faisons un vœu, » dit-elle avec un doux sourire. Les yeux fermés, elles murmurèrent leurs rêves dans la nuit, les envoyant s'envoler vers l'univers. L'amour brillerait toujours intensément dans leur vie, illuminant le chemin à venir. Alors qu'elles se blottissaient ensemble sous le ciel étoilé, Mira ressentit un sentiment écrasant de paix. Avec Alana et leurs enfants à ses côtés, elle savait que leur voyage ne faisait que commencer, un beau témoignage du pouvoir de l'amour, tissé à travers chaque moment, chaque rire et chaque battement d'ailes. Et dans le calme de la nuit, alors que leurs rêves rejoignaient la danse céleste au-dessus, une certitude émergea. L'amour ne meurt jamais, il évolue, se transforme, surtout, il perdure. Ensemble, elles continueraient à écrire leur histoire, remplie de rires, d'aventures et d'un amour qui résonnerait à travers le temps, un héritage qui se perpétuerait, transcendait les limites de la vie et toucherait le cœur des générations futures.